Olá, bem-vindo ao canal Francês Nosso. Eu espero que você curta o nosso exercício de hoje, como eu me diverti fazendo. Eu fiz esse vídeo a pedido de duas alunas que vão viajar e não queriam ficar sem treinar o francês enquanto viajam. Eu topei fazer, mas pedi a elas que me deixassem compartilhar com todo mundo. Então, aí vai. O que eu quero fazer hoje é um treino de pronúncia, com a música Veuve de Guerre, Viúva de Guerra, da minha cantora preferida em francês, a Barbara, e ela canta muito rápido mesmo. E por que eu gosto especialmente dessa música? Primeiro porque ela fala contra as guerras, segundo porque ela fala com ironia, com graça e com humor tipicamente francês, como vocês vão ver. Antes de começar, eu sugiro que você ouça a música no YouTube também. Eu não posso colocar o vídeo dela aqui dentro, mas eu posso passar o link e o título. Não tem problema, pode ouvir e voltar, eu vou ficar aqui tamborilando os dedos. O que eu pretendo com tudo isso, nosso desafio de hoje, é que você consiga pronunciar usando todo o seu aparelho vocal, desde a garganta, sem brincadeira, desde a garganta até os dentes, falando rápido, ligando as palavras, assim como a gente faz em português, não é algo particular ou monstruoso da língua francesa. A gente fala rápido e a gente liga as palavras. Vamos tentar fazer isso com a letra dessa música. Então o que eu vou fazer? Eu vou falar bem rápido, 2, 3 versos, e depois falar bem devagar para você conseguir repetir. Bora lá? Veuve de guerre. Mon mari est mort à la guerre. Je venais d'avoir 18 ans. Je fis à l'ucelle tout entière de son vivant. Mon mari est mort à la guerre. Je venais d'avoir 18 ans. J'ai fis à l'ucelle tout entière de son vivant. Mais le jour de la fête, on me compta fleurette. Peut-être qu'on n'aurait pas pu si je n'avais pas tant bu. Comme j'étais couché sur le ciment, on a pu facilement devenir mon amant. Mais le jour de la fête, on me compta fleurette. Peut-être qu'on n'aurait pas pu si je n'avais pas tant bu. Comme j'étais couché sur le ciment, on a pu facilement devenir mon amant. Si ça devait arriver, c'est que ça devait arriver. Tout dans la vie arrive à son heure. Il faut bien qu'on vive, il faut bien qu'on boive, il faut bien qu'on aime, il faut bien qu'on meure. Si ça devait arriver, c'est que ça devait arriver. Tout dans la vie arrive à son heure. Il faut bien qu'on vive, il faut bien qu'on boive, il faut bien qu'on aime, il faut bien qu'on meure. Mon amant est mort à la guerre, je venais d'avoir 19 ans. Je fis à l'ucelle tout entière de son vivant. Mais quand j'ai appris ça, je ne sais ce qui se passa, je ne sais quelle folie, je ne sais quelle fierie. Dans un jour, j'ai pris 3 amants, et puis encore autant dans le même laps de temps. Mon amant est mort à la guerre, je venais d'avoir 19 ans. Je fus à l'ucelle tout entière de son vivant. Mais quand j'ai appris ça, je ne sais ce qui se passa, je ne sais quelle folie, je ne sais quelle furie. Dans un jour, j'ai pris 3 amants, et puis encore autant, dans le même laps de temps. Aí répète le refrain. Tous les 6 sont morts à la guerre que font mes amants. Bientôt il n'y aura plus guerre d'hommes vivants. Mais si un seul restera, je pousserai celui-là, on sera enfin tranquille jusqu'au jour où nos filles en seront elles aussi au moment de prendre des amants comme leur pauvre maman.
tous les six sont morts à la guerre que font mes amants. Bientôt, il y aura plus guère d'hommes vivants. Mais si un seul restera, j'épouserai celui-là. On sera enfant tranquille jusqu'au jour où nos filles en seront elles aussi au moment de prendre des amants como leur pauvre maman. E aí repete o refrão. Legal, né? E é isso, se você gostou do vídeo, você vai me ajudar muito clicando aqui no botão inscrever-se no meu canal. E eu espero encontrar você da próxima vez com novas dicas em francês e treinos. Um grande abraço e muito obrigado.